Мэҥэ Хаҥалас улууһун маҥнайгы уонна иккис Баатара нэһилиэктэрэ төрүттэммитэ 255 сылын киэн тэрээһиннээхтик бэлиэтииллэр. Бастакы Баатара нэһилиэгэр Бэдьимэҕэ 600 кэриҥэ киһи олорор, үлэлиир-хамсыыр. Кэлиҥҥи кэмҥэ нэһилиэк сайдан, эдэр ыччат тыа сиригэр хороҕор муостааҕы иитиигэ, көрүүгэ сыалланан үлэни-хамнаһы өрө тутан олорор. Улууспут маточнай коннай завода бар. Манна буоллаҕына оттон Емельянов Михаил Михайлович быйыл улууспут бочуоттаах олохтооҕо буолан, оттон үлэтэ хамнаһа күн бүгүн бүппэт. Сылгылары сыспай сиэллээҕи барытын хомуйан, нэһилиэкпит кырдьаҕастара бу иитэр сылгыларын барытын көрөн, харайан, күн баччатыгар дылы кэлбитэ хайҕабыллаах дьыала. Бэдьимэ былыр былыргаттан оттон бурдугунан, бурдугу ыһыытынан биллэр. Биһиги буллаҕына нэһилиэккэ бааһына бааһыналар оттон бу ИП-ларбытыгар түҥэтэммит. Биһиги бу быраҕыллыбыт бааһыналары чөлүгэр түһэрии үлэтин быйылгыттан хаалыахтаахпыт. Онно баллаҕын оттон нэһилиэк өттүттэн биһиги сүүстүү тыһыынчаны көрөн олоробут. Үс үрэх кээпэрэтииби кытары кыттыһан нэһилиэк биир улахан бааһынай хаһаайыстыбатын тутар Николай Сергучев хороҕор муостаахтары элбэтэр, дэлэтэр сыаллаах үлэлииллэр. 2020 сыллаахха 100 төбөҕө намык хотон туттан, күн бүгүн 70 сүүһүнү көрөллөр. Бүгүн күҥҥэ түөрт ньирэйдэннибит. Кыстыкпыт атта этэҥҥэ ааһан эрэр, оппуту хэттон бырыһан атылаһан олоробут. Үүт ааспыт сыл 17 аттонун тардыбыт хотуларга. Уонна 15 соковый бу манна бэйэбит деревнте ИПга туттара сылдьабыт. Быйыл эмиэ 100 тонна былааннаахпыт. Ол былааммытын толоро сыаллаах соруктаах үлэлии хамныы сылдьабыт. Миэстэтигэр өлгөм үүтү ыан оҥорон таһаарар арыы сыаҕар туттараллар. 2020 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Онон олохтоохтор тутатына сибиэһэй бэйэ бородууксуйатын ылар кыахтаахтар. 2016 сыллаахха Күөх Төлөн нэһилиэккэ кэлбитэ. Бу тыа сирин дьонугар улахан үөрүү, ситиһии. Күн бүгүн нэһилиэк 96 бырыһыана Күөх Төлөҥҥө холбонон олорор. Маны сэргэ киэҥ хочуолунай Күөх Төлөн ситимигэр көһөн үлэлиир. Уопсайа 125 абоненнаахпыт чааһынай. Ону таһынан биһиэхэ алта тэрилтэ холбонон олорор газка уонна биир улахан бу ЖКХ котельнай холбонон олорор. Онтон бу үлэбит бара турар. Билигин бу хаамай туохпут саҕаланан эрэр оттон эмиэ техобслуживание саҕаланан эрэр ыаллары кэритэлээһин барыыга сотору. Онно бу иһин биир көрөргө курдук бу графигынан нэдиэлэҕэ хаста даҕаны нэдиэлэ иккитэ бу ПГБ-ларбытын обходтуубут, маршруттарбытын көрөбүт. Оҕо ыччат сайдыытыгар туһуланан оскуола, оҕо уһуйаана үлэлииллэр. Оскуолаҕа уопсай 65 оҕо үөрэнэр, 22 педагог үлэлиир. Оскуола 2018 сыллаахха оҕо уһуйаанын кытары холбоһон, күн бүгүн школа-саад быһыытынан үлэлии-хамсыы олороллор. Оҕо уһуйааныгар 35 кырачаан сылдьар, түөрт иитээччи үлэлиир. Билиҥҥи туругунан оскуолаттан аныгы олох сиэринэн тэҥҥэ барсан иһэр. Оскуола 2013 сылтан Дьөһүл диэн программанан бэйэбит бары куолаан диэн программанан үлэлии олоробут. Манна төрөппүт, общественность, оскуола, оҕолор бары бииргэ оҕону иитэн таһаарарга программа оҥостон үлэлии олоробут. Быйылгы 2022 сылга правительство отчетугар туруорсуу түмүгүнэн 2023 сылга былааҥҥа саҥа оскуола тутуута былааҥҥа киирдэ. Ол ону истэммит биһиги коллектив үөрүүбүт улахан, бары үөрэ-көтө үлэлии сылдьабыт, саҥа объекка киирэбитин кэтэһэбит. Биһиги бу билигин үлэлээн турар уһуйааммыт 1983 сылтан үлэлии турар. Уонна бу сүрдээҕин күүтэр оскуола саатпыт сотору тутуллуо диэммит оҕолуун, уруулуун, улаханныын, кыралыын бары сүрдээҕин долгуйан туран күүтэ сылдьабыт. Оскуола иһинэн оҕолор талааннарын арыйарга туһуламмыт араас куруһуоктар үлэлииллэр. Евгений Баишев уол оҕону муоһунан кыһыыга үөрэтэр. Өрөспүүбүлүкэ, улуус таһымнаах конкурстарга ситиһиилээхтик кытталлар. Муоска оҕолору дьарыктыыбыт. Быйыл булан эти Майатааҕы доп образованиеҕа Кэрэлигэ туох быһыытынан кружогум киирбитэ. Онон бу 15 оҕо кружокка сылдьар. Бэйэм үлэлээбитим 15 сылтан быһа муоһу кыһабын диибин. Үөрэхпин 15 сыллаахха бүтэрбитим. Художественное училищены. А так идэбинэн былаана ювелир. Косторезная тон. Бу үлэлиирим. туохпар направлениета касторезнайы таламмын маны оҕолору дьарыктыыбыт. Нэһилиэк иһинэн фельдшерскай, акушерскай пуун үлэлиир. Эм-том өттүнэн хааччыллыы үчүгэй, миэстэтигэр олохтоохтор көрдөрүнэн эмтэнэллэр. Ковид вакцинацияны нэһилиэнньэ сүрүннээн ылла аҕыһын бырыһыан төхтүр уонна улуустааҕы поликлиника кэлэннэр, быраастар кэлэннэр көрөннөр вакцинациябытын оҥоробут. Тыһыынча 861 сыллаахха статистика кэпсииринэн Баатыры нэһилиэгэр 328 сандархай балаҕан баара. 746 эр киһи, 730 дьахтар аймах олороро. Биир киһи ханнык эмит суругу-бичиги билэрэ үөрэхтээҕинэн ааҕыллара. Бэрт былыр Мэҥэ улууһун саҥа үөскүүрүн саҕана 1725 биэнис сылларга Кэҥис эмээхсин Баатыр оҕонньор уонна тоҕус уоллаах Дьоҕур Саттах диэннэр тиэрэ үрэҕин булан олорбуттар. Үһүйээҥҥэ кэпсэнэринэн саха нэһилиэктэрэ дойдуларын быысаһан Эркээйи диэн тииккэ маска сытыы сэбинэн бэлиэ оҥороллор эбит. Ол курдук биһиги ыччаттарбыт Мүкэс Бөҕө уонна Кустах Боотур Куохара диэн бу улуу оҕонньору кытта кыргыһан сирин бындьыыллар. Бу Тураннаах диэн сиргэ тохтооннор дьэ Эркээйи диэн маска ким уһуннук ыстанан сытыы хэбинэн бэлиэ оҥорбут ол сирэ буолар эбит. Онон дьэ бу Мүкэс Бөҕө икки аҥар үрдүк саһаан үрдүктээх уһун ыстанан бу улуу оҕонньору кыайан ол быысаһыттан тураннаах, буордаах, ачалаах, соҕуу диэн сирдэр Баатара сирдэрэ буолаллар. Баатара нэһилиэгин картатын көрөҕүт. Бу Тиэрэгэй үрэх урсунун устун биһиги түөт аҕа уугар арахсан олоробут. Сыымах, Малдьаҕар аҕатын ууһа, Тыһаҕас өлбүт Бытык аҕатын ууһа, Өргөннөөх Тиэрэ баһын аҕатын ууһа уонна хоту диэки бардахпытына Күөлэ аҕатын ууһа Табыкай. 500 кэриҥэ нэһилиэнньэлээх Иккис Баатыр нэһилиэгэ Сыымах Бэдьимэттэн Хүрбэ биэс биэрэстэлээх сиргэ баар. Сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүт-үөскээбит дойдута. Бүгүҥҥү ыччат киэн туттар холобур оҥостор киһилэрэ. Ааспыт сылга Герой сүүс сылын киэн тэрээһиннээхтик бэлиэтээбиттэрэ. Сыымах орто оскуолата ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитиинэн бу сыллар усталарыгар дьаныардаахтык үлэлээн кэллэ. Манна республика араас муннуктарыттан оҕолор кэлэн кадетскай кылааска толору үөрэх ылаллар. Ааспыт сылга герой Федор Попов сүүс сыллаах үбүлүөйүн кытары тэҥинэн оскуола сүүс сааһын бэлиэтээбиттэрэ. Быйылгы үөрэх дьылыгар биоскуолабытыгар барыта 91 үүнээччилээхпит. Кадетскай интернаппытыгар сүүрбэ оҕо араас республикабыт араас муннуктарыттан кэлэн үөннэ сылдьаллар. Биир улаханы бэлиэтээн аһарыахпын баҕарабын. Ол курдук биһи оскуолабытыгар историябытыгар үс сылга аан бастыгынан биир үүнээччибит кыһыл көмүс мэдээли ылары ситистэ. Ол курдук Ходулова Олеся. Оскуолабыт үс сыллаах үбүлүөйүн көрсө биһиги Творческай группа тэрийэн оскуола 3 сыллаах историятын киэҥник барытын арыйар юбилейнай кинигэбитин таһаарбыппыт. Бу кинигэбитин таһаарарга биһиэхэ сүрүн спонсорынан буолбута Баатырыттан төрүттээх Романов Максим Васильевич, аны билигин киниэхэ түгэнин туһанан эмиэ махталбытын тириэрдэбит. Олохтоохторго олорор условияны тупсарыыга тэтимнээх үлэ барар. Нэһилиэк киинтэн ититиллэр ситимҥэ сыллата дьиэлэри холбуур үлэ ыытыллар. 2021 сыллаахха олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтин иитинэн конкурска кыттан кыайан тоҕус ыалга өр умайар липснеллэ оһоҕу туруорбуттара. Быйылгы сылга бу конкурска эбии киирсэн кыттыахтара. Эбии нэһилиэк илин өттүгэр модульнай хочуолунай тутуутун туруорсан олохтоохтору киинтэн ититиигэ холбуурга үлэ барар. Былырыын детсаппыт аварийнай буолан көһөн кэлбиппит. Биһи детсаппытыгар 34 оҕо сылдьар. Икки группанан түөрт баспытаатал бар. Нэһилиэккэ уһуйаана аварийнай туруктаах буолан күн бүгүн саҥа тутуулаах, элбэх өрүттээх киин аҥаарыгар дьиэлэнэн олороллор. Биллэн турар, бу нэһилиэккэ биир тыын боппуруос буолар. Сыымах киин суолтан 25 километрдээх сиргэ турар. Олохтоохтор ыра санаа оҥостон суол оҥоһуутун туруорсаллар. Маны сэргэ нэһилиэккэ суол оҥоһулуннаҕына күөх төлөн кэлиитин эрэни күүтэллэр. Десант өттүгэр проекпыт оҥоһуллан бэлэм. Билинтэн заявка баран баран турар, онон сылга биллиэхтээх. Онтон газпыт өттүнэн була проега пока хаалана илик. Онтон бу ол өттүгэр эмиэ Министерство промышленности через үлэ бара турар. Онтон бу нэһилиэк өттүгэр булатын манна ЖКХ-быт өттүнэн центральное отоплениеҕа эрдэ 17 ыл хоммута эбии Билигин булааттан бу өссө ол өттүгэр үлэ бара турартан хылаайыттан биирдилээн аҕыйах киһи буолантан ыал центральное отопление холбонор. Онуттан бу дэриэбинэбит илин өттүгэртэн биһи модульнай котельнай туруорсары кэтэһэбит, туруорсабыт. Биһитэн бу Сыымах нэһилиэгэр 11 депутат буолан үлэлии хамсыы сылдьабыт. Түөрт түөлбэлээхпит, түөрт түөлбэ аҕай кири депутат манна бөһүөлэкпит сайдарын туһугар күүс-көмө буолан бары бииргэ түмсүүлээхтик үлэлии сылдьабыт. Ол курдук мин бэйэм туохпутун эттэхэ быйыл бу биһиэхэ Тайвань диэн сирбитигэр саҥа трансформаторная станция тутуллан күһүн үлэҕэ киирбитэ. Онно ити уоттан уоттар үрдээн мөттөх этэ. Онон кинилэр арыйта үчүгэй балаһыанньа диэн олороллор. Өссө да иһин биир таһайдыы барарын курдук хайдыы баран иһэн наада. Ол курдук билин арха тохпутугар эмиэ буот мөттөх дииллэр. Онон онно эмиэ туруорсуу бу кэллэхтэнэ туруорсуу туруорсуу трансформаторная станция дэриэбинэ уһун син үрэх устун олорор буолан уһун синньигэс буолан линия уһун буолан иннэ уот сүтэн хаалан хараҥаран хаалар. Ону тиһирдата туһугар иннигиллээн кыра да буоллар хамсааһын барар. Былырыын күһүн саха сүөһүтүн тэнитэр сыаллаах Өргөннөөх сиригэр саха сүөһүтэ хааһына генпуондатын харыстыыр тэрилтэ тохсус учаастагын арыйан үлэтин саҕалаабыта. Күн бүгүн түөрдүнчэ төбө саха сүөһүтэ кыстыгы этэҥҥэ ааһан тураллар. Баатара нэһилиэгэр үгүс элбэх ситиһиилээх сүдү улахан дьон төрөөн, олорон ааспыт сирдэрэ. Аны кэмниэ кэнэҕэс кэлэр көлүөнэ ыччат сайдыылаах олоххо саҥа нэһилиэк историятын түстүүллэр, үүнэллэр, сайдаллар. Алаас ааттаах дойду сурахтаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Хас биирдии нэһилиэк киэн туттар дьоннордоох буолар. Биһиги баатыралар киэҥ туттабыт. Сахаттан бастакы Советский Союз геройа Федор Кузьмич Попов уонна бу баатыра алаастан үүнэн тахсыбыт уһулуччу талааннарбытынан Саха АССР народнай артыыһа Дмитрий Федорович Ходуловынан Саха Республикатын народнай РСФСР үтүөлээх артыыһа Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Государственная премия лауреата, суруйааччы олонхоһут Гаврил Гаврильевич Колесовынан Саха Республикатын народнай артыската, мелодист, ырыаһыт Анастасия Николаевна Варламова эдьиийнастанан. Итинник улуу дьонноох буоламмыт биһиги баатаралар патриоттуу санаабыт күүстээх уонна түмсүүлээхпит. Буолар тэрээһиннэргэ, мероприятияларга баатаралар бары биир сомоҕо, биир сутурук, биир хамаанда буолан өрүү наар инники күөҥҥэ сылдьабыт.